بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قد قال الله تعالى في القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Tou grander pou Allah, seli ki pe donn nou privilez pou nou rasanble dan so lakaz azordi. Nou proklam so grander, nou temwagn so linisite. Nou deklare ki napa okenn Bondie exsepte Allah. Nou temwagne ki Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so serviter e Allah so mesaze. Kouma nou tou nou kone, depi lafin out, ena enn evennman ki'nn fer laktialite dan lemond antie. Se prozeksion enn fim blasfematwar anver Lislam, anver Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Azordi, pratikman 5 semenn apre, apre ki tou bann larder inn kalme, nou kapav, latet repoze, asize, fer enn ti refleksion par rapor a sa evennman la, ki an limem, nou met sa bien dan nou latet, li pa enn aksion izole. Bann latak kont Lislam, bann fim ki denigre Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, finn ena li e pou kontigne ena li. Parski kontex dan ki nou pe rantre, avek sirtou bann evennman ki finn ena lie, nou kapav dir de fakter prinsipal. Nimero 1, printan arab dan lemond mizilman, kot la finn ena dan Mwayen-Oryan lemerzans bann mouvman ki revandik, nou kapav dir, lasours de Lislam, mouvman Al-Ikhwan Al-Muslimun. Seki azordi nou pe trouv bann travay ki finn fer par bann gran reformater kouma Sayyid Qutb, Hassan al-Banna, e tou bann ki ansam avek li, rahimahumullah, seki sa pe raport so bann fri. Finn ena mouvman Al-Ikhwan ki'nn lev partou dan Gaza, dan Lezip, dan Tinizi. Sa, an limem, li agas boukou dimoun. Printan arab nimero 1. Nimero 2, seki ena lefet ki dan Lerop, Lislam pe vinn tro vizib. Sa agas dimoun. Kan la trouv dan sipermarse, lor lari, dan bis, ena bann ser mousilmann ki met hijab, ki met niqab. Sa li agas dimoun. Sa vizibilite Lislam la ki pe vinn de pli an pli prononse, sirtou dan Lerop, li agas dimoun. Ki ou finn trouve dernieman? Bann lalwa pou anpes dimoun met niqab an piblik. Bann lalwa pou anpes met minaret. Minaret, sa, an limem, li montre sa troub. Seki Lerop an limem, li trouble, li pe santi li agase, li pa konfortab kan li trouv bann minaret pe pouse inpe partou, ki dimoun pe vinn ver Lislam, konversion pe fer an mas. Donk sa de fakter la fer ki nou pou bizin atann dan bann zour, dan bann semenn, dan bann mwa ki vini, nou retrouv bann latak koumsa kontigne, bann liv ki denigre Lislam, denigre mousilmann, denigre Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann liv, bann video lor YouTube, bann paz lor Facebook, bann fim, bann liv, sa li form parti, nou bizin atann ki sa pou kontign miltipliye dan lavenir. Nou, mwa ek ou, ki bizin nou reaksion fas a sa? Eski sak fwa ki enn fim pou sorti, nou pou kriye Allahu Akbar, nou pou al mobilize divan lanbasad amerikin, kriye, bril pavion, bril liv? Eski sa se solision vizavi enn problem ki pou kontign vinn dan lavenir? Nou retourn dan listwar. Nou get enn evennman spesifik, enn latak kont Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou denigre li. Bien spesifik, enn latak ki bann Quraysh fer pou denigre li. Enn moman bien difisil dan Makka, kot la mouvman islamik mem pe pietine, nonb dimoun ki pe anbras Lislam bien tigit, kelke esklav, bann dimoun pov. Dan sa moman la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti dan enn sitiasion bien difisil. So komers inn pratikman rwine, so mouvman pa pe marse. Li ena sis zanfan, de garson, kat tifi. Allah fer tes lor tes, li perdi so premie garson, Qasim. Mor an ba az, li ankor tipti, li mor. Kelke tan apre, pou pa dir toutswit apre, li perdi so deziem garson, Abdullah. De zanfan mor dan enn ti lespas letan. Ti enn moman difisil pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ou imazinn ou, ninport kisannla parmi nou pas dan enn moman parey, ou atann ki dan sa moman la ou benefisie sinpati dimoun, ki dimoun vinn avek ou, mem bann dimoun ki ou'nn lager, enn vwazin ki ou'nn lager ar li, ou'nn met li lapolis, ki li vini, omwin dan sa moman la, li vinn sinpatiz ar ou, li montre omwin enn tipe pitie pou ou, de zanfan mor dan ba az. Dan sa moman la, dan Larabi, zot ti bien, pou zot, nou tou nou kone, zot, otan zot pa ti kontan tifi, kan tifi ne zot anter li vivan, otan pou zot garson se laglwar. Enn de bann rezon, parski garson la, li pou kontign port non so papa. Enpe parey kouma dan nou sosiete zordi, enn zanfan, li pou kontign port non so papa. Si so papa apel Koda Bakas, li pou kontign port non Koda Bakas. Nabi Bakas, garson la pou kontign. Me tifi, par kont, li pou marye, li pou ale, li pou adopte non de so mari. Donk, kan la, deziem garson la mor, dan sa lanwit kot lamor la arive, Abu Jahal, Abu Lahab, li sorti, li dir sa parol la, li dir, "Batira Muhammadun al-layl." Muhammad inn vinn abtar zordi. Batira. Batira vedir, an arab, li'nn derasine. Li'nn derasine vedir ki, hey, li'nn koumans sorti, li'nn al fann nouvel partou, hein. Pa bizin kas latet ek Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn vinn abtar. So de garson, deziem garson li ti ena, toulede inn fini mor. Personn pa pou port so non, personn pa pou sarye so non. Sa non Muhammad la mem pou aret. Kouma li fini mor, so travay fini, tou so mision kraze, personn pa pou port so non mem sa. Batira Muhammadun al-layl. Enn moman bien difisil. Kot la, zot montre sa kantite laenn ki zot ti ena pou sa Rasoul la. Finalman, sa parol la koumans tape. Bann la dir, Muhammad inn vinn abtar, li'nn derasine. Li pena personn. Li pena personn pou port so non, li pena personn ki pou sarye so non. Dan sa moman la, Allah desann soura Kawthar. Ki Allah dir, "Inna a'taynaka al-kawthar." Se enn soura kourt ki revenn spesifikman pou ankouraz Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan sa moman difisil la. Allah dir, "Tre sertennman, nou finn akord twa al-Kawthar. Fasalli li rabbik, fer namaz pou to Rab, wanhar, fer sakrifis, koup zanimo lor nom Allah. Inna shani'aka huwal abtar. Sa bann ki ena lennmi pou twa, se zot ki abtar." Dan sa moman la, dan sa moman kot sa soura la desann, personn pa ti kontan, pa ti konpran porte ki Allah pe rod dir dan sa, kan nou get so tradiksion literal, "Inna a'taynaka al-kawthar", tre sertennman nou finn akord twa labondans. Ou dan lot tradiksion, tre sertennman nou finn akord twa laprofizion, labondans. Kan bann savan, bann mufassir explik sa mo la, al-Kawthar, se enn seri faver, enn seri bienfe ki Allah akord spesifikman a so Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn seri faver ki konsern dunya e enn lot seri faver ki konsern axirat, ki aplik spesifikman a Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma sa bann faver la inn manifeste? Dan sa lepok la, dan lepok Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa bann dimoun la, pratikman zot pa ti trouv li. Me nou, an lan 2012, nou bien plase pou trouv Al-Kawthar so tradiksion. Bann la ki ti pe dir? Zot ti pe dir ki, "Oh Muhammad, pa kas latet ar li, Muhammad se enn orfelin. La, li ti ena de garson, toulede inn mor. Personn pa pou sit so non, mem pa pou site. So non pa pou site mem apre so lamor." Azordi, an lan 2012, rod non Muhammad. Ou le fer lexersis la, ou al lor Google, ou tap most popular male name in the world. Nek tap zis sa, most popular male name. Repons vinn toutswit, Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Seki rekonet, nou kapav dir mondialman, nom plis popiler, ki plis site lor sa later la, se Muhammad e so bann varian. So bann varian, vedir dan Lafrik, li vinn Mamadou, dan Tirki, li vinn Mehmet, MEH, MET, me se refer a enn sel e inik personalite, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pena enn lot dimoun kapav pretann ki so nom site kantite ki nom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam site. Bann la ti pe dir, to pou vinn abtar. Nou, nou akord twa Al-Kawthar. Nou akord twa enn seri faver parmi to nom, mem to pena garson, to nom pou vinn nom ki pou plis site lor sa planet la. Nimero 2, nom ki prononse avek plis lamour, plis respe, plis ladmirasion, plis reverans lor sa planet la, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn dimoun dir Muhammad, 500 dimoun dir sallallahu alayhi wa sallam. Pena okenn lider, okenn sef, okenn gouverner, okenn lerwa ki kapav revandik enn tel stati, enn tel pozision. Se zis pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki so nom site avek plis respe, plis admirasion, plis lamour lor sa planet la. Bann la ti pe dir to abtar. Nou fer ki to nom site dan kat kwin sa planet la avek lamour, avek ladmirasion. Trwaziem pwin, Allah kre enn sistem kot pratikman dan sak minit lor sa planet la, ena nom Muhammad pe proklam dan azan. Ou get fason ki sa planet la ete, fason ki Allah inn klas sink namaz, kouma enn rezion sot dan Fajar, enn lot pe rant dan Fajar, oubien enn lot pe rant dan Zohar, lot plas pe fer Asar, lot, dan sa planet la an antie, sa nom Muhammad par azan, li, nou kapav dir, li pe reverbere dan sa latmosfer la. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mo temwagne ki Muhammad, li pa ninport ki, se mesaze d'Allah. Donn li so stati, Muhammad Rasulullah. Donk, kan nou get sa sistem ki Allah inn fer pou reponn a enn latak ki zot ti dir, enn mo ki zot ti dir kont sa Rasulullah, to pou vinn abtar. Allah fer ki dan sa planet la, pena enn ler, pena enn minit, kot la, pena swa par azan, oubien par kalima, oubien par daroud. Par daroud, Allah inn fer ki, dayer, dan hadis la, ki, "Man salla alayya salatan, sallallahu alayhi biha ashran." Selwi ki avoy daroud, ki avoy lape lor mwa enn fwa, Allah avoy benediksion lor li 10 fwa. Allah elev sa aksion avoy benediksion lor so Rasoul, klase parmi ibadat. Seki fer ki azordi, mwa ek ou, dan sak 24 er-d-tan, minimem, minimem, nou bizin avoy daroud lor sa Rasoul la, minimem sink fwa. Minimem sink fwa. Omwin enn fwa dan Fajar, Zohar, sink fwa. Se sa sistem ki Allah Taala fer pou reponn a enn lakizasion. Zot ti dir to abtar. Nou pou fer ki dan lalang sak dimoun ki fer namaz, minimem sink fwa dan 24 er-d-tan, to nom prononse. Zot pe dir to pena garson. Zot pe dir pena garson. Tou dimoun anvi ki so garson, par exanp, finalman, kifer nou kontan zanfan, kifer nou kontan nou garson, parski enn tipe, li pou amenn sa idantite la. Nou tou, nou pran plezir kan nou, dimoun dir, "Ah, get sa, hein? Net, net kouma so papa piti la, li swiv so papa." Se pou sa ki ou trouv, sirtou dan Lerop, kan dimoun li apel, dizon, Abdurrahim, li met so nom so garson Abdurrahim, parey, Junior. Kifer? Parski ena dan nou, nou tou ki isi, nou kontan trouv ki nou garson kontign vinn enn refle de noumem. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn ena garson. Me selman get otour de nou. Li finn ena bann disip par milion ki dan zot ladorasion pou sa Rasoul la, zot abiye parey kouma Rasoul la ti abiye. Zot manze parey kouma sa Rasoul la ti manze. Zot bwar parey kouma sa Rasoul la ti bwar. Zot dormi dan mem fason ki sa Rasoul la ti dormi. Dan ziska zot bann ti aksion, ti detay anodin de zot lavi, zot fer zot enn devwar pou kone kouma nou Rasoul ti fer sa ti akt la pou mo fer parey. Pou dir ki, "O Muhammad, to pena garson, me mo pou donn twa de milion e de milion de fis spiritiel." Ki pou zot, lakonsekrasion, se ki zot reisi vinn enn kopi de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se sa Al-Kawthar. E plis ki sa, Non selman imit sa Rasoul la, non selman kopie li, me sa ki nou resi trouve ki sa Rasoul la, li finn gagn de bann fis spiritiel ki pou defann sa Rasoul la so loner, pou defann so dignite, zot dispoze ziska mem sakrifie zot lavi. Ki papa, ki papa ki kapav pretann ki li ena bann garson parey? Se sa Al-Kawthar. Des millions et des millions de fils spirituels dan tou zenerasion ziska lafin de tan. Enn bann dimoun ki lobzektif zot lavi, se zis vinn bann kopi de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al-Kawthar. Parey, lot eleman ki ranplas ladan, se ki azordi, nou trouv ki non selman nou esey, sakenn parmi nou avek so ti iman, mem li inpe avek so bann febles, malgre nou bann mankman, nou esey imit sa Rasoul la, me egalman nou revandik enn lien kot la azordi, boukou dimoun dir, to kone, mwa, kan ou get dan lemond mizilman, ena boukou dimoun ki pa'nn reysi mont zot lien avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pa dir ki nou, nou bann desandan profet, me omwin nou desandan, ena ki pretann pre bann sahaba, ena bann dimoun ki apel, par exanp, Siddiqi. Siddiqi, bann ki revandik ki nou, nou bann desandan Abu Bakr Siddiq. Nou ena bann Farouqi, se bann ki dir ki nou, nou bann desandan Omar Farouk. Nou pa'nn reysi vinn enn desandan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me nou tir fierte pou dir ki nou enn bann desandan de so bann konpagnon. Nou ena Osmani. Osmani se bann desandan Osman. Ki kantite li vre, Allah kone. Me ziska zordi, se bann lien ki'nn prezerv, nou kapav dir, zalouzman, avek fierte. Mwa, mo desandan Osmani, si ena, mo kontign gard li dan mo nom. Lot, se Ansari, Zoubeiri, Farouqi, nou dir Alawi. Se ki sa kominote la mem, li ena sa fierte pou dir ki nou pa'nn reysi vinn desandan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, me omwin nou desandan bann ki pros avek li, so bann konpagnon. Ti dir twa abtar. Azordi, mo'nn donn twa de miliar e de miliar dimoun ki pe lite gramatin tanto pou esey, koumsi dire, fer laliann la krwaz avek twa. Ase nou kapav sa, li kote bann mizilman. Mem kote dan lakominote de non-krwayan, Allah Taala, koumsi dire, inn fer ki sa tradision la perpetie. Nou trouv boukou bann dimoun inn bizin rekonet grander Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan ou get parmi, ou trouv Napoléon, Mahatma Gandhi, Alphonse de Lamartine, dernie ler ti ena Michael Hart. Koumsi dire Allah inn fer li enn sunna ki reste. Dan sak zenerasion, Allah swazir parmi, dan lakominote mem bann non-krwayan, parmi bann dimoun ki onorab, ki donn kredibilite, Allah fer ki lor zot lalang, omwin zot reysi fer eloz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kisannla ki abtar? Enn seri faver ki aplik esansielman a Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al-Kawthar, nou gagn li egalman dan lexplikasion ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mem done. Li dir Al-Kawthar, se egalman dan axirat enn seri faver ki pou aplik spesialman a li. Se ki ena Al-Kawthar, se enn lafontenn kot la mwa, mo pou vinn an premie e mo pou rasanble mo oummat zour Kiyamat laba. Al-Kawthar, enn lafontenn kot la Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se laba kot li pou rasanble tou so bann disip, tou so oummat. E dan lot hadith, li fer konpran ki ena egalman dan paradi de larivier, enn ladan se Al-Kawthar, ki li amenn so delo, so delo vinn tom dan sa lafontenn Al-Kawthar. E sa larivier la, se enn larivier ki extraordiner, nou gagn bann lexplikasion. So bann bor, li an lor, omilie ena bann perl, bann ribi, pou dir se enn bann faver ki pou nou, li depas limazinasion, aplike a Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e avek so bann disip, avek bann ki ti ansam avek li. Bann la pe dir to abtar, Allah Taala revel sa. Get kouma Allah Taala pran defans so Rasoul. Inna a'taynaka al-kawthar, tre sertennman, nou finn akord twa enn seri faver, enn bon parti ladan ki aplik a dunya e enn bon parti aplik dan axirat. An retour ki bizin fer, fasalli li rabbik. Pou montre to rekonesans, fer namaz pou to Rab. Ador Allah Taala tousel. Fer sijda pou to Rab tousel. Fer roukou pou to Rab tousel. Fasalli li rabbika wanhar. Fer sakrifis. Fer sakrifis. E dayer, kourban, Eid ul-Adha pe vini, sa aksion fer sakrifis, koup enn zanimo lor nom Allah, se enn sakrifis ki otman meritwar, ki mem Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou li exprim so gratitid, Allah dimann li fer sakrifis. Me anmemtan, dan fer sakrifis, kouma ti dir li dan lepase, fodre pa ki li vinn enn sinp formalite. Tir 600 roupi, 700 roupi, ariv, avoy dan Lenn, apre sa, nou tap lestoma, wey, mo'nn fini fer sakrifis. Sakrifis, li montre degre lamour ki nou ena pou Allah subhanahu wa ta'ala. E fodre pa ki li vinn enn akt mekanik, li bizin ena ladan enn sertenn profonder, sa volonte pou fer Allah Ta'ala plezir. Fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka. Tre sertennman, bann ki pa kontan twa, bann ki ena laenn pou twa, huwal abtar. Se sa bann la ki abtar. Kan pe desann sa, Abu Lahab, Abu Jahal, kouma nou kapav abtar nou? Nou ena bann garson ki pou kontign port nou nom. Me pou konbien tan? 5 an, 10 an, azordi, si enn parmi li resi al kone ki dan so laliann, li mont ziska Abu Jahal. Kisannla ki pou vinn dir, to kone mwa, hein, bann desandan, 52 zenerasion Abu Jahal, mo mem sa. Pena enn ki pou dir. Okontrer, enn de bann pli gran linsilt pou fer enn dimoun, dir sa bann Lahabi sa. Bann desandan Abu Lahab. Nou tou nou kone. Right? Se, kan la ou insilt enn dimoun, dir sa se bann, Allah fer konpran ki azordi rod tras Abu Jahal, Abu Lahab, Umayya bin Khalaf. Mem zot ti ena boukou zanfan, zot ti ena rises, zot ti ena biznes, kot zot tras, zot disparet. Me, al konpar Al-Kawthar avek Al-Abtar, nou kapav konpran kouma Allah Ta'ala reponn a enn, nou kapav dir enn lakizasion, enn latak kont so bienneme Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Donk, seki nou gete, seki nou retourn dan listwar pou get enn ka spesifik, kouma Allah Ta'ala pran defans so Rasoul. Pou fer nou konpran enn verite, seki premie pwin, seki fas a tou sa bann latak ki pe fer kont Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa, li pa pou diminie nanye dan sa profet la so grander. Sa, li pa pou diminie nanye dan sa grad, sa nobles, sa distinksion ki sa Rasoul la. Kisannla kapav tous enn kikenn ki so defanser se Allah subhanahu wa ta'ala? Anmemtan, seki pou fer nou konpran ki sa Rasoul la, avek sa sipor ki ena, avek sa backing, kan Allah Ta'ala so backing avek li, sa Rasoul la, ou pa pou kapav atenn li. Par ninport ki form, liv, pli gran fim ki nou prodwir, oubien pli gran video, poem, nou pa pou kapav diminie nanye dan grander sa Rasoul la. Ki nou, mem, nou bizin gard antet. Sa Rasoul la, li inpe kouma sa soley la. Enn soley ki la, zenere, li la pou amenn lagidans, pou repous lobskirite, pou gid dimoun ver lalimier, ver lamour Allah, ver sali dan donia ek dan axirat. Sa bann dimoun ki pe fer bann akizasion, sa bann dimoun ki pe tir bann liv, ki pe insilte sa Rasoul, se inpe kouma sa inbesil ki al get soley, li kras dan direksion soley avek lintansion ki sa lakras la pou diminie soley la so lekla, so briyans, so limier. Se enn pir akt inbesil. Finalman, lakras la pou retourn lor limem. Se sa, enn zoli explikasion ki enn savan, Anwar Al-Awlaki, nou dimann dwa ki Allah donn li jannat, se enn shahid. E ki li fer, li dir sa bann ki pe denigre Rasoul la, zot inpe kouma sa bann inbesil ki pe kras dan direksion soley. Zot lakras finalman pou retourn lor zot mem, zot pa pou diminie nanye dan soley la so ekla, so briyans, so limier. Parski sa soley la, li pou res, parski deryer sa ena sipor Allah subhanahu wa ta'ala. Me nou, antan ki mousilman, li kler alinteryer de noumem, nou kone ki nou pa pou kapav, nou pa gagn drwa res indiferan kan la non Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe trenn dan labou, kan sa Rasoul la pe denigre, pe atake. Me seki anmemtan nou bizin gard antet, anmemtan ki nou konpran ki nou silans, li inakseptab, parski nou silans pou ekivo a la traizon, a la konplisite avek sa bann malfra la. Me anmemtan, seki nou bizin konpran ki nou reaksion, li bizin dapre lansegnman Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma pou reazir a bann latak, li bizin toutafe dapre lansegnman Koran. E dayer, nou gagn enn premie indikasion, kan la, dan bann latak, dan bann moman kot la ti pe atak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan soura 15, Allah Ta'ala fer konpran, "Inna kafaynaka al-mustahzi'in." Tre sertennman, nou finn defann twa kont bann ki ti pe mok twa, kont bann ki ti pe fer boufon avek twa. Finn ena sa, se enn tradision ki pena nanye nouvo. Depi 1400 bann ane de sela, se enn tradision, se enn zarm ki Shaitan pe kontign servi, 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 fer enn de detrakter vinn zet labou lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me anmemtan, seki Koran fer konpran dan soura 15, verse 95, "Inna kafaynaka al-mustahzi'in." Tre sertennman, nou finn protez twa, nou finn defann twa kont bann ki ti pe fer boufon avek twa. E pli divan, dan de verse apre, Allah dir, "ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون." Tre sertennman nou kone ki seki bannla pe dir, li fer to lapwatrinn sere, li rann twa tris. Ki bizin fer? Ki bizin fer? Allah azout toutswit, "فسبح بحمد ربك." Fer tasbih pou to Rab. Retourn ver Allah. Retourn ver Allah, ranforsi sa lien avek Allah subhanahu wa ta'ala. Fer plis tasbih, "فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين." Fer plis sijda. Vinn avek bann ki prosterne divan Allah subhanahu wa ta'ala. Vinn avek bann ki poz zot latet divan Allah ta'ala, so lipie, avek imilite pou dimann so ed, pou dimann so proteksion. "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." E fer ibadat pou to Rab ziska ki to gagn al-yaqin, tradir par ziska ki lamor zwenn twa. Pou dir ki fas a tou sa bann latak ki pou ena osi, nou premie reflex bizin retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Ranforsi zikrullah, fer plis namaz nafil, anvway plis daroud lor sa Rasoul la. Sak fwa ki, dizon, ena enn fim, ena enn paz lor YouTube, lor Facebook, lor internet, ki insilte sa Rasoul la, a sak fwa ki ou tap ek sa, pou montre nou lamour, premie se omwin, "اللهم صل على رسولك محمد." O Allah, anvway benediksion lor to Rasoul de miliar e de miliar fwa. Nou remersie Allah ki li finn met nou, ki li finn donn nou privilez pou nou form parti dan sa ummat de sa gran Rasoul la. Anmemtan, seki nou, nou reaksion, li bizin dan ladignite, avek lintelizans, zame dan lemosionel, zame dan fer bann aksion kouma parfwa, dayer nou trouv li dan Libi, parski sa, kan, par exanp, finn ena atak kont enn lanbasad, bril enn lanbasad, touy dimoun, seki li devir sistem la. Kan la nou, nou ti enn, nou kapav dir, viktim, enn sel kou nou vinn bouro, par les nou anporte par lemosion. Okontrer, seki nou gagn bann zoli lexanp dan Langleter, kan la finn ena sa fim la, enn group frer, seki zot fer, zot koumans distribie Koran, zot distribie liv lor lavi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan Lond e dan bann fobour. Finn ena de dizenn de milie liv, e seki nou bizin kapitaliz lor sa bann oportinite la dan ladignite, avek lintelizans, fer ki sak fwa, par exanp, noumem, sakenn parmi nou ena, dizon, nou abitie lor internet, oubien nou ena dan nou mailbox, nou ena kat, sink dimoun, kan ou gagn lartik lor lavi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou fer ou bann dimoun, mizilman, non-mizilman, avek dignite, avek lintelizans, avek sazes, fer zot kone. E mo pou avoy enn ti lartik lor Profet Muhammad, to kone, sa mem bann la pe koz lor enn fim, me zisteman to kapav zet enn ti koudey. Se par bann aksion pozitif ki nou tou bizin fer, indistinkteman, dan kot nou ete, azordi nou ena bann mwayin, nou tou ki isi, par lord Allah, oubien boukou parmi nou, ena sa bann mwayin gras a internet, ki nou osi, nou kapav pran nou mouse, nou esey, mem si nou reysi donn enn dimoun enn mesaz lor Lislam, omwin divan Allah, nou kapav dir, "Ya Rab, kan bann la ti atak to Rasoul, seki mo'nn reysi fer, seki mo ti ena enn dimoun ki mo ena so ladres, enn non-mizilman, mo'nn avoy li enn link lor enn lartik konsernan grander to Rasoul. Sa se mo fason pou mo reazir a sa bann latak la. Dan ladignite, avek lintelizans, avek sazes." Nou terminn par enn dernie pwin, me zot mizilman toultan gagn problem ar zot, me liberte dexpresion garanti sa, tou dimoun gagn drwa koze, tou dimoun gagn drwa dir seki li anvi, tou dimoun gagn drwa pibliye liv ki li anvi, me kifer zot ena problem ek sa zot? Indou pa gagn problem, kretien pa gagn problem, tamil pa gagn problem, kifer toultan zot mizilman gagn problem? Non, seki nou, nou krwar dan liberte dexpresion. Liberte dexpresion, se pa enn drwa, se enn devwar dan Lislam. Se pou sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, pli gran jihad, se pronons enn parol de verite, enn parol de zistis dan fas enn tiran. Sa se baz liberte dexpresion dan Lislam. Se enn devwar sa, pa enn drwa. Nou oblize. Nou oblize pou fer konpran ki meyer jihad, se koze, pronons enn parol de zistis dan fas enn tiran. Lislam inn koumans sa baz la lamem, pou fer ki ena tout enn tradision kot ena laliberte dexpresion. Me selman, nou dir ki laliberte dexpresion, sa pa vedir liberte pou insilte dimoun, pou agres dimoun dan zot krwayans, pou denigre dimoun. Zame sa se liberte dexpresion. Dayer, dan lasosiete, toulezour, toulesemenn nou trouv li, se ki laliberte dexpresion ena bann limit. Ena bann limit. Par exanp, mem dan sosiete kot nou pe viv, tou dimoun pa kapav pran mikro, dir seki li anvi. Tou dimoun pa kapav ekrir lartik ki li anvi. Ou ena bann baraz. Parski sinon, ena bann ka, par exanp, difamasion. Si ou port atint a loner enn dimoun, ou met enn akizasion, enn blam lor enn dimoun, an piblik, li kapav pourswiv ou, li demann ou 50 000 roupi domaz, 100 000 roupi domaz. Nou trouve regilierman dan nou sosiete. Ena difamasion. Kifer? Se zisteman pou met bann baraz. Ou pa gagn drwa difam enn dimoun, ou pa gagn drwa pran so loner. Me kouma si ninport ki dimoun dan sa sosiete la, ou pa gagn drwa difam li, ou pa gagn drwa port so loner. Me kouma ou kapav pran loner ki get sa et ki pli ser a mwa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kot zistis ladan? Dan nou sosiete, nou met baraz, par exanp, sedision. Si enn dimoun, li koz enn parol ki, on va dire, exit lamas, fer bann dimoun revolte, lalwa pini li pou sedision. Sedision, se kan la ou vinn trouble lord piblik, ou vinn insitasion a la violans, oubien ou vinn debalans sosiete. Ena li plizier form. Par exanp, bien souvan, ou tann dir contempt of court, outraz a lakour. Fek la finn ena enn zizman, inn donn kont marsan anbilan, baze lor enn vie lalwa ki dat de 19em siek. Me ninport kisannla pa kapav port zizman, pa kapav fer komanter lor sa lalwa la, lor sa zizman la. Si ou port enn komanter an piblik lor sa zizman la, kapav pourswiv ou pou outraz a lakour, contempt of court. Ki vedir sa? Vedir ki liberte dexpresion ena bann limit ki rekonet dan tou leta sivilize, ou bizin kapav protez lasosiete, ou bizin kapav protez dimoun, zot lintegrite, zot loner. E nou, nou dir ki si mo loner prezerve, me pa kapav mo loner prezerve, me selman loner mo Rasoul gagn drwa trenn dan labou ninport kan. Li pa fer sans. Parski sa Rasoul la, sa ki nou, nou bizin fer lasosiete konpran, se ki sa Rasoul la, li pa parmi nou, li pa avek nou, me li dan nou, li dan nou. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dan mo leker sa, li dan mo memwar, li dan mo lavenn, li dan mo disan. Kan zour mwa, kan insilte mwa, mo blese. Me kan insilte sa Rasoul la, mo blese 500 000 fwa plis. Se sa ki nou, nou bizin kapav fer sa sosiete la konpran. Ki mo ena bann kiksoz, me mo ena enn form lamour ki kapav inexplikab, kapav ki lezot pa konpran li, me selman et ki pli ser a mwa, se Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul. Sa, ou pa touse. Parski sa, li sakre. Sa, li pli ser ki mem mo lavi, sa. Se sa mesaz la ki nou bizin kapav fer lasosiete konpran. Ki nou anvi partisip dan deba lor liberte dexpresion, nou anvi ki vremem ena enn sosiete ki lib, kot dimoun ena liberte, me dan nou konsepsion liberte, ena bann paramet ki nou bizin pran an konsiderasion, kot la pou prezerv zisteman sa sosiete la kont kao, kont lanarsi. Nou dimann dwa ki Allah Ta'ala fer ki nou tou ki isi, nou resi viv kom bann vre disip de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou resi amenn nou lavi dapre lansegnman sa Rasoul la, nou vinn bann vre dign reprezantan de sa Rasoul la, ki nou resi partisip dan fer dimoun konpran grander sa Rasoul la, e egalman tir tou bann malantandi ki dimoun ena vizavi Lislam, vizavi Mousilman. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك وحبيبك محمد ألف ألف مرة. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين وعن آله وأصحابه أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كل مكان. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اشكروا الله على نعمه وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.